Bapak dan Ibu yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengawali acara kita pada malam hari ini dengan khusyuk dan penuh keikhlasan. Kita dengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dikumandangkan oleh Qari Muhammad Wasiatul Akmal, Imam Rawatib Masjid Nur Ida Royani Dawi. Dengan hormat disilakan. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya, baik, hadirin Bapak dan Ibu yang kami hormati, untuk selanjutnya bersama-sama kita dengarkan kata pengantar mewakili dari keluarga besar pengurus Masjid Nurul Huda Royani Dawi yang akan disampaikan oleh Bapak Haji Muhammad Afan. Kepada Bapak dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kudrat dan iradatnya, atas nikmat iman, nikmat kesehatan, dan nikmat kesempatan, sehingga kita dapat hadir memperingati Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula salawat dan salam tercurah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita termasuk umatnya yang akan mendapatkan syafaat beliau di yaumil akhir nanti. Amin. Pertama-tama, kami dari panitia mengucapkan banyak terima kasih kepada Ustaz yang jauh-jauh datang dari kota Parepare. Semoga apa yang disampaikan nanti beliau dapat kita implementasikan dan sebagai pedoman dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin. Jangan sampai tidak ada hikmah Isra Mi'raj kita dapat, kita rugi datang di tempat kita ini. Kemudian, kami ucapkan banyak terima kasih kepada hadirin dan hadirat yang telah berkenan memenuhi undangan kami ini. Terkhusus kepada ibu-ibu Majelis Taklim Masjid Nur Idaroyani Dawi atas bantuan moral dan material sehingga acara ini dapat berjalan dengan baik. Kemudian, kami dari panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya, yang sedalam-dalamnya apabila dalam kegiatan ini ada ucapan, perbuatan atau tingkah laku kami yang tidak berkenan, mohon kiranya untuk dimaafkan. Kami hanya manusia biasa yang sudah semaksimal mungkin untuk memberikan yang terbaik, tapi apalah daya, kami hanya manusia biasa yang tak luput dari khilaf dan dosa serta salah. Olehnya itu, sekali lagi, mohon dimaafkan. Terakhir, ada titipan dari orang tua kami meminta keikhlasannya untuk membacakan doa Al-Fatihah atau membacakan surah Al-Fatihah. Yang pertama, untuk kedua orang tua daripada Ibu Hajjah Idaroyani Dawi, yaitu almarhum Haji Dawi bin Siring, yang kedua, almarhumah Haji Pinang binti Andi Baba. Ila ruhi Haji Dawi bin Siring wa Haji Pinang bin Andi Baba. Al-Fatihah. Kemudian, untuk kedua orang tua daripada pewakaf masjid, yaitu almarhum Haji Haddad bin Nonci, kemudian almarhumah Hajjah Sakka bin Laddu. Saya ulangi, Haji Haddad bin Nonci, kemudian Hajjah Sakka bin Laddu. Ila ruhi Haji Haddad bin Nonci wa Hajjah Sakka bin Laddu. Al-Fatihah. Dan yang terakhir, yaitu anak menantu daripada pewakaf masjid, Haji Idrus dan Hajjah Idaroyani, yang pada tanggal 15 bulan yang lalu telah meninggal dunia, telah berpulang ke rahmatullah, yang meninggalkan dua orang anak yang berusia 5 tahun dan 2 tahun. Semoga almarhum dan keluarganya diberi ketabahan, yaitu Hajjah Siti Nurhalisa Maharani binti Haji Lukman. Ila ruhi Hajjah Siti Nurhalisa Maharani binti Haji Lukman. Al-Fatihah. Demikian yang sempat saya sampaikan. Terima kasih banyak atas perhatiannya. Wa akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami hormati dan kita muliakan bersama Al Ustaz, pembawa hikmah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masjid kita yang kita cinta ini, dalam hal pribadi Adinda Kiai Haji, saya kasih bonus, Abdul Latif. Amin. Ya. Yang datang dari kabupaten atau Kotamadya Parepare. Ya, nala DCD gaga jemaah, ternyata KPK. Ya. Kelompok pendakwa keren. Magerta tau ngetong. Alhamdulillah. Yang kami hormati keluarga besar pewakaf tanah ini, dalam hal ini Bapak Haji Muhammad Idrus bersama dengan Ibu Hajah Ida Royani dan seluruh rumpun keluarga yang hadir pada kesempatan ini, termasuk tadi yang mewakili panitia, yang alhamdulillah boleh dikata sudah bisa juga mewakili rakyat untuk duduk di DPR ke depan, insya Allah. Amin. Ya. Yang kami hormati para tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda yang sempat hadir pada kesempatan ini dalam rangka memenuhi undangan peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di masjid ini, yang alhamdulillah kita melihat di samping di dalam masjid, di lantai dua dan di luar masjid, alhamdulillah jemaahnya cukup banyak, dan tentu ini merupakan suatu gambaran motivasi kepada kita semua untuk senantiasa menuntut agama. Tentu lewat kesempatan ini, walaupun saya datang secara pribadi, akan tetapi ada jabatan yang melekat dalam pundak kami selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo yang merupakan bagian daripada pemerintahan Kabupaten Wajo. Tentu kami hadir untuk memberikan apresiasi dan penghormatan yang tinggi kepada keluarga besar Bapak Haji Muhammad Idrus bersama dengan seluruh elemen pengurus masjid ini karena dapat senantiasa melakukan program kegiatan pemerintah untuk senantiasa melakukan kegiatan-kegiatan keagamaan terkhusus di masjid ini. Jadi saya kira banyak hal yang ingin kami sampaikan, akan tetapi waktu sangat terbatas dan memang inti daripada acara yang kita laksanakan di sini adalah peringatan Isra dan Mi'raj, akan tetapi di balik itu tentu akan kita bagaimana memetik hikmah daripada peringatan Isra dan Mi'raj itu sebagai pencerah dini buat kita semua untuk menghadap kepada Sang Ilahi. Saya kira inilah yang sempat kami sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kejawa dengan passalam nai odong-odong. Yang jawab salam saya ko madodong. Fakolingi femeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun pepaya. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya jadi orang kaya. Angker esok ya, ya. Insya Allah. Daun salam, daun jati. Yang jawab salam saya, saya doain semuanya naik haji. Berani mendaftar? Oh, mitaufa. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana ala hubbillahi wa hubbi rasulihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala rahmatil muhdati sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tentu teristimewa buat kita semuanya turut hadir anggota DPRD Kabupaten Wajo, alena to malebbitta Insinyur Haji Sudirman Miru, kalau tidak salah Pak Haji namanya. Kalau beliau memanggil saya Dinda, bolehlah berarti saya panggil Kanda, nasaba malolo tappa mettoma. Ya, malolo fulana. Ya, apalagi mappaddicawa to pale di, napoji to mabbonga-bonga. Alhamdulillah, kita doakan beliau semakin amanah, semakin dicintai oleh rakyat, dan paling penting Ibu Hajah aja nana cemburu kalau dicintai oleh rakyat, insya Allah. Tentunya kita muliakan, kita hormati juga bersama pewakaf, alena to malebbitta keluarga besar Bapak Haji Muhammad Idrus bersama Nyonya Ibu Hajah Ida Royani. Madampe-dampengakko salai nasaba iyamiro sempa onna wengkalinga pole MC, begitupun yang memberikan tadi sepatah kata perwakilan panitia. Tentunya semua tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh perempuan, tokoh pemuda, tokoh pulsa, tokoh bangunan, tokoh campuran. Ya, ya maneng lo upakalebbi manekki, upakarajai manekki, upahormati manekki. Ri sesena engkaufa jamaah mappunnai pangkat jabatan, ri sesena de uteppu asetta, insyaallah de nakurangi appakalebbirekku lao ri idi maneng. Nasaba juissengngi apolengetta, statusta, niga mappunnai bene eppa dan lain sebagainya, de maneng urusui. Yang jelas upakalebbi manekki. Jamaah, Bapak Ibu semua, mamuari padangkaki ri maseri ri Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. To sukkuru maraja lao ri sese araja puasangenna Puang Allahu Ta'ala. Nato padangka manekki sisompurenno, siolong-polong, sipaddaga-raga iye wennie. Untuk buktikangngi pappujitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau padangka manenni peringati Isra Mi'raj. Alhamdulillah, ko rupa-rupa jamae, siare-are onna mengkalinga tu ceramahku koro masiji onna, nasaba wita-itai pakeanna, iya muto wita lo moi onna koe. Alhamdulillah. Jadi lengi materi onna, akhirnya harus lesi materi ye wennie. Ya, masalahnya marifa-rifa to na wita naliput Sutra Channel. Alhamdulillah, saya lihat hadir ini, jangan lupa tonton, share, like, and subscribe oto. Subscribe, ya, insyaallah. Tentunya selain kita bersyukur, pada loni mai massalawat nennia massalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, yakin Bapak Ibu, idi na yitau, insya Allah engkaki lolongeng syafaat, pertolongan langsung pole Nabitta. Narampe Nabitta, nigi-nigi massalawa lao ria, insya Allah lolongeng itu syafaatku. Mamari di manenna ye lolongeng syafaat, salama manekki ko lino, insya Allah sipulu-puluki ri suri monrinna Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Berbicara persoalan Isra wal Mi'raj. Isra diperjalankan pada suatu malam, Tadi dibacakan ayatnya. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Maha suci Allah. Jarang-jarang ayatna Puang Allahu Ta'ala diawali kata-kata subhana. Ini menandakan bahwa begitu luar biasanya peristiwa ini. Subhanalladzi asra. Engkani Puang Allah Ta'ala napallaleng Nabitta ri wenniero dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nainappa si nalanjut Masjidil Aqsa di Palestina, lanjut ke langit pertama, tujuh, sampai ke Sidratil Muntaha. Bahkan ri wettuero masih ingin melanjutkan perjalanan. Sebenarnya sitongeng-tongenna tu malebbiku, iyaro Nabitta bukan di Sidratil Muntaha, siruntu Puang Allah Ta'ala. Tapi perantara Arsy dengan Sidratil Muntaha. Ini riaseng alam mustawa. Sawa, sawa itu alam mappada-padaiye. Ya. Meskipun Allah itu tidak terikat dengan tempat, waktu, dan lain sebagainya, tapi ini begitu spesialnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipallaleng. Na ri wettuero engkani di alam mustawa, sujudni alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangkani nafau mabbere penghormatan lokko Puang Allahu Ta'ala. Gimana natabacae? Makkeda, "At-tahiyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah." Eh, Puang, masero idi mitu tau makaraja, mappabbarakka, mappassalama, mappammase, idi malemmi, Puang. Naibalini ri Puang Allahu Ta'ala, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Asalamakeng mappunnai Muhammad, nennia wabbarakkaki, nennia umasei tona Muhammad. Ternyata, Puang malebbiku, tomatoa malebbiku, iyaro Nabitta ipassalama, ipabbarakka, nenkia imaseni ri Puang Allah Ta'ala. Ternyata de nallufaiki idi umma'na ye Muhammad. De nallufaiki. Sehingga makkedasi Nabi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iyana hitu nabacae Nabitta sehingga engka najaminang idi umma'na Muhammad, insya Allah salama kitu. Karena langsung napau ri yolona Puang Allah Ta'ala. Andaikan Nabitta alena mi melo salama, de nabaca iya bage. Tapi napikkiriki umma'na, idi manenna iye. Akhirnya nabaca Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Eh, Puang, asalamakeng wappunnai, nekia asalamakeng to nappunnai ummakku, terutama ummakku yang soleh dan soleha. Jadi manessani asalamakeng yappunnai, tapi syaratnya harus soleh dan soleha. Nah, itu syaratnya. Untuk napoi Nabitta iye, sehingga insya Allah selamat manekki selama kita soleh dan soleha. Yetona tomatoa malebbikku, ulamata panritae napagguruang. Ternyata maddampa-dampenga narekko engka biasa salai bolana, namoto sijang, namoto cinampe'mi. Tapi iyaro bolae tiba-tiba lettuki na degaga toto laleng bola. Ternyata tania bere selleng assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jolo tabaca, tania. Nanjurkangngi ulamata panritata, narekko bunga tamaki iyaro bola kosongnge, aja gale tabaca sangadinna ye tabaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Yang kamu tuh kutahiyae. Iyana tabaca. Apalagi ko tatambaisi surah Al-Ikhlas tiga kali. Iyena he. Insya Allah mabbarakka bolata, bahkan termasuk itimpakna babanna bolata, mudah-mudahan tattimpa tu pappidalleta mabbarakka mallongi-longi insya Allah. Ya, maka niatkan ini. Pertanyaannya, Pak Bu, narekko de'ga to tau laleng bolae, nappa mabbere sellekki assalamualaikum, Nappa engka baliki, "Waalaikumsalam." Tamaki. Kira-kira maga perasaanta? Namo Pak DPR nulle, ya, sere moto bulu-bulunna, aga nengka ya balik ai. Maka inilah yang dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Nah, ternyata tomatoa malebbiku, purani iyaro Nabitta ipatarimangenni parenta sempajang. Ri wettunna ipatarimangeng parenta sempajang, taisseng motu siaga mammula-mula natarima Nabitta parenta sempajangnge. 50 wettu. Bayangkanni gare narekko iyaro kajajiang essoe 50 wettu. Tentu alena Pak Dewan ini nappai pura dio lo mabbaju, lo kantoro'e mabbassi. Letti kantoro'e nappai tudang-tudang matu, de'pa ninungngi kofinna mabbassi. Coba, de'na ga jadi jama-jama. Ya, 50 waktu dibagi 24 jam, siagami wettutta istirahat. Inilah kita ini bersyukur karena alhamdulillah. Nah, ri wettunna natarima iyaro Pak Bu, no'ni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Sidratil Muntaha atau alam mustawa turun ke langit ketujuh, siruntu'ni tu lato'na Nabitta iyarega kakeknya Nabi yang bernama Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yasengnge appo sibawa lato siruntu, pasti makkutana-kutana tu kasi lato'e. Makkutana-kutana tu kasi nene'e. Aga tu mulolongeng? Makkedani Nabitta Muhammad, engka naseng parenta sempajang 50 wettu lolongeng. Makkedani Nabitta Ibrahim, "Assellengekka ko umma'mu narekko nulle pigau iyatu 50 wettu. Assellengekka." Alhamdulillah, iyanatu Pak Bu, lahirlah namanya salawat Nabi Ibrahim. Narekko engkaki mattahiyat, tahiyat kedua, tasyahud kedua, tabaca tu iyaro. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampai fil alamina innaka Hamidum Majid. Ternyata iyanahi salawatna Nabi Ibrahim. Ya, tapi kalau mazhab lain berbeda itu caranya. Ya, berbeda. Ada mazhab lain. Kita mazhab Syafi'i ini yang kita baca. Ya, termasuk pakai Sayyidina, tidak pakai Sayyidina, ndak usah diperdebatkan. Yang salah itu narekko de' nengka tabaca ye, berarti pertanyakan tuh. Berarti de' tamassempajang atau engka mazhab lain yang membaca hal yang lain. Karena ya termasuk ya organisasi-organisasi banyak yang tidak baca ini. Ada bacaan khusus. Itulah perbedaan mazhab. Nah, selanjutnya tomatoa malebbiku, ternyata ulamata sipanritae napaggurang ye, seddi tu amala. Ri sesena idi tomatoa malebbiku, idi maneng sulessurekku maneng, narekko meloki menre tana marajae, amalkan salawat Nabi Ibrahim. Nasaba mammula-mula bangungi Baitullah Ka'bae, tessa maneng moto, niga tau? Alena Nabitta Nabi Ibrahim. Maka iyena, Pak, ketika kita bersolawat Nabi Ibrahim, engka toni ero niae, mammuare engka wasilah, engka laleng, engka jembatan napalengngi Puang Allah Ta'ala, nawedding tokki menre umrah. Insya Allah. Alhamdulillah, Pak, ini saya sudah buktikan. Saya sudah naik umrah, alhamdulillah pernah juga ditawari haji dengan memakai jasa saya. Tapi alhamdulillah, Pak, kalau haji itu masih saya tolak. Karena yang haji itu betul-betul man istata'a ilaihi sabila, yang mampu. Mampu perjalanan, mampu fisik, mampu finansial. Waktu ero 50 juta nillau travel, dengan berkahnya ini solawat. Dengan memakai jasa-jasa saya, maksudnya ikut saya bimbing jamaahnya. Kalau 50 juta itu cedde mi. Ya, tapi saya mengatakan diriku saya belum mampu. Saya melanjutkan pendidikan S3 sekarang, program doktoral. Narekko melo ibiayai ero, tidak cukup. Sementara haji itu adalah orang yang mampu. Jadi ko de' tamampu aja tapassai. Nasaba de' topa tette nawajikekki Puang Allah Ta'ala. Iye mi ko mampuki de' talao, ya bisa jadi itu ada dalilnya, mate Yahudi ki itu. Bettuanna engka kemampuatta, tapi kita tidak melaksanakan ibadah haji. Jangan paksa, Bapak Ibu. Sampai sekarang banyak orang memaksakan pakai visa ziarah, cedde-cedde ilellesi ko polisi, cedde-cedde dideportasi. Madampe-dampeng. Ini karena ini hanya bagi yang mampu. Akhirnya tomatoa malebbiku engka mamalkan iye. Karena dia diajar oleh ustadznya, amalkan salawat Nabi Ibrahim. Sitaung namalkan, alhamdulillah, dipakasina menre umrah. Ya, akhirnya loni kuro ustaz e, madampe-dampeng ustaz. Sitaunni wamalkan salawat Nabi Ibrahim, ternyata dipakasi wenre tana maraja. Makkedani ro ustaz e, parellu tu yamalkan ni surah Yasin, aja na wenni Juma, bacai setiap malam. Ya, alhamdulillah, nabacani setiap malam. Siuleng nabacana surah Yasin, alhamdulillah. Depa namenre umrah. Ya. Lo si siruntu ya ustaz, ya ustaz. Pekkogani carana nasiulenni kasi wamalkangnge. Makkeda ustaz, engka tu surah untuk lino akhirat. Surah Ar-Rahman dan Al-Waqiah. Coba tambah itu amalanta. Alhamdulillah, siuleng namalkan yero. Alhamdulillah. Depa namenre umrah. Akhirnya dia mendesak kepada ustaz-ustaz. Tongeng moga je itu tapagurungenga. Makkeda ustaz e tongeng. Tapi dena je, depa ga panggilan e. Bahkan depa ga pappidalleku e. Makkedani ustaz e, mendesakni gaje melo menre. Makkeda, bah, melo ladde na kasi ustaz. Engka mettopa naseng amalang, de pura paggurungekki. Makkekue lisuni bolae, engka tu surah wedding ibaca. Sekarang bukka-bukka iyaro lamaritta, tasappai surah tanata, tabaca nappa tabalu. Ya. Mudah-mudahan. Insya Allah. Ya. Ya, mudah-mudahan menreni masiga. Bettuanna ada tomatoa malebbiku. Fungsinya itu doa, sebenarnya Puang Allah Ta'ala napoji ko nitaki mareppe. Napoji Puang Allah Ta'ala nitaki narekko tuli engkaki maddennong, tuli engkaki maddarari, tuli engkaki marillau, napoji Puang Allah Ta'ala. Akhirnya kadang Allah sengaja menunda doa kita. Sengaja. Kenapa? Sarekkuammengngi engka iyaro Pak Bu tuli engkaki mareppe ri Puangnge, cedde-cedde millauki si, cedde-cedde yakka silimai. Akhirnya kita dekat dengan Allah. Jadi terkadang Allah sengaja tunda doata supaya kita selalu minta dan memohon kepada Allah. Nasaba napoji tu Puang Allah Ta'ala, narekko atanna tuli engkai millau-millau, bettuanna ada, tuli engka toni tu sujud millau ri Puang Allah Ta'ala, makkasiwi ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Jadi sabbara mettopa najadi. Tapi insya Allah amalkan Ibu, ditambah dengan doa, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Insya Allah. Mudah-mudahan Allah berikan apa nih, jalan untuk kita bisa minimal pada engka manekki matti menre tana marajae melaksanakan ibadah umrah, bahkan insya Allah ibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Nah, tentu Bapak Ibu, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam parellu irisseng makkeda, maga jero nengka ipallaleng onna ri Nabitta. Nah, sebenarnya ini tadi di awal yang saya ingin sampaikan. Magi nengka ipallaleng ero Nabitta, seddie kajadiang pasti engka sahabat tu. Termasuk na alena Pak Dewang terlambat, berarti engka sahabat. Napori ale onna to, alena Pak Dewang makkeda engka sahabana. Setiap peristiwa engka sahabat, engka kecelakaan ko tu pasti engka sahabat, engka ki masipulung engka sahabat. Betul? Jadi, iyaro Nabitta parellu irisseng. Magi nengka iyaro Nabitta ipallaleng Isra dan dimi'rajkan bertemu dengan Allah. Ternyata tomatoa malebbiku, saba'na iyaro taungnge ternyata dikatakan Amul Huzni. Kenapa dikatakan Amul Huzni? Tahun kesedihan. Nasaba iyaro Nabitta maladde mettoi masseba buana. Bayangkan itu tomatoa malebbiku. Mate amurena Nabitta. Yasengnge, niga sisenna ro, Ibu, amurena Nabitta? Abdul Latif, Abdul Latif yang ceramah ini ya. Abu Talib, ya, Abu Talib. Abu Talib yang lindungi beliau, yang selalu mendukung dalam dakwahnya beliau, meskipun Abu Talib tidak sempat memeluk agama Islam. Itu luar biasanya ini yasengnge hidayah. Mannessani amurena Nabitta, ternyata di akhir hayatnya belum bisa bersyahadat memeluk agama Islam. Waktu itu de' nametta matena amurena, de' narapi kapang duampuleng, siulemmi dalam sejarah itu, Pak, Bu, ternyata mate si benena Nabitta yang bernama Khadijatul Kubra. Iyaro Nabitta maladde masse babua. Mate maneng to ripojinna. Khadijah termasuk orang yang selalu berkorban jiwa dan raganya dalam dakwahnya Rasulullah, magi nengka lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nabi bersedih, bahkan Nabi menangis. Makanya, Ibu, Pak, manusiawi itu narekko engka keluargata mate naterriki, itu manusiawi. Nih, yang dilarang dalam agama itu adalah meratapi. Jadi, de' namarigaga terri tauwe, Ibu. Terriki territa, yang penting aja nakafau-fau. Aja nasembarang fuada. Kan kadang engka tau, Pak, dikenna musibah, ujian dan cobaan, ya sembarang nafau. Illa bi khairin, berkatalah yang baik. Fa innal malaikata tu'amminu ma taqulun. Nasaba iyaro malaikae makkamingi tu agi-agi tafau iyaro wettu nakennata musibah. Jadi Nabi terri bawang tapi de' nakafau-fau. Nah, cuman tabe madampe-dampe toka tomatoa malebbiku, ternyata iyaro idi rupa tauwe, urane makkunrai narekko terri, ternyata beda carana terri. Beda. Iyaro makkunraie, ibu-ibu jolo, ibu. Iyaro idi ternyata makkunraie, tidak semuanya, tapi sebagian besar. Magi nengka ero makkunrai ko terri, Pak, perhatikan matu beneta ko terri wi. Magi nengka iyaro timunna tuli natutu ko terri. Ini mulut ditutup. Ibu. Ya, nanti saya tanya ya, maaf nengka ye, timutta tatutu ko terri. Kebanyakan. Belum ada penelitian, Pak, tapi hampir rata-rata. Itu si uranewe ko terri, lain itu carana terri. Tapi tani, aganna natutu, tania timunna. Matanna natutu, nagalusso. Mate to kasi beneku, Pak. De' umetta mabbene si bene. Iya, mata itu tuh sebagian besar, Pak, sebagian besar. Tapi Pak Dewan, Bu Haji, Bu Haji perhatikan. Atau Pak Haji Muhammad Idrus, Ibu aja bisa perhatikan itu kalau pergi laki-laki ini menangis ini mata. Ternyata engka maneng maknana filosofinna iyaro. Magi nengka iyaro uranewe narekko terri ye matai natutu. Nasaba ternyata maddampe-dampeng apa? Sumber dosa paling banyak laki-laki itu ternyata dari, macam mana mau gitu, Pak? Dari mata. Engka janda tattongka bulu matanna tiga nunna ero. Seksi-seksi toni Muhammad, de ite mufa kongke labo baja. Ini mata, Pak, makkasolang, apalagi di era digitalisasi ini. Mata e, engka manenni. Anu weddena wedding faita-fita maneng. Hati-hati, Pak, dengan mata. Makanya, Ibu, Ibu, kalau pergi ke pasar dan sebagainya, begini ji carata berpakaian, maksudnya tatutu mau rata. Kenapa harus kita ini, Pak, jaga pandangan dengan perempuan? Narekko misalkan loki pasai makkumoji, tapi ko misalkan messumi bolata, lomi mangesso care-care, tessomi ro pakeatta, kira-kira majilba-jilba moki ro? De, megangi maddaster-daster ponco to? Magi wissengi, engka keluargaku makkoro. Biasa wampara, magi makkutu modelemu. Anu je naseng, supaya marippe naseng, mapella toni pura massessa. Namo marippe, namo mapellaki, tette tuto rata. Na sedikit na marigaga na bali bola tomma. Justru bali bola itu mako kede tu wedding capa. Kadang ke bali bola padahal na si cece-cece. Iya. Bahkan ada filmnya itu, Ibu, kan. Saking parahnya itu, ipar adalah apa itu? Ah, ipar adalah maut. Iya, termasuk biasa menonton kapan ya, Rene? Nah, ipar adalah maut. Gara-gara ipar mi, de najaga kehormatanna, de natute orangnya. Maka jagalah itu, Ibu, supaya kita laki-laki menjaga pandangan ini. Bahaya. Bahaya. Nah, di sinilah kita, Pak, harus pahami. Kita ini de napada teppe'ta sibawa Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, Pak, Bu, engka rigoda di Zuleha. Zuleha yang goda Nabitta Nabi Yusuf. Zuleha itu orang cantik. Nabi Yusuf memang orang tampan, magaretta, tapi ini masih tergoda wanita paling cantik di situ juga, termasuk salah satunya itu Zulaiha tergoda dengan Nabi Yusuf. Alena lo kamara'na Nabi Yusuf, alena goda Nabi Yusuf. Bayangkan nih, Pak, aga naseng Nabi Yusuf, de' namalere teppe'na, aga naseng Nabi Yusuf, "Inni akhafullah." Zulaiha, saya takut sama Allah. Pertanyaannya, Pak, narekko idi molai lalenna Nabi Yusuf, engka makkunrai cantik, sipa dua mi ko kamara'e, alena topa godaki, baraniki pau makkeda, "Inni akhafullah"? Matosi di ibu e mette. Makkeda de', ya, "Inni akhafullah." Engka tomma inni na nabaca. Tapi aga nabaca, "Ini kesempatan." De'gaga, selesai. Ini, Pak, mata harus dijaga. Ibu? Makanya itu, jagalah pandangan kami. Karena terkadang ada syahwat, nasaba ada aurat dipertontonkan. Ajarkan kepada anak-anakta, jangan sampai rapet jilbabna lo massikola, lisu pole massikola, de' wissengi kegi nataro jilbabna. Kan banyak kejadian begitu, betul? Iya, maka ajarkan sejak dini anak-anakta. Bersedih boleh, Pak, seperti Nabi itu tadi. Terima toh. Nah, kembali ke perempuan. Maga tosi pale iro makkunraie, narekko terriwi, ternyata tania matanna tutu, tapi timunna sumpanna natutu. Kenapa, Ibu? Ternyata sumber dosa paling banyak perempuan itu dari macam mana mau pau. Engkana matu to keppang, magi hasi bapakna iyaro, menre sia samurana kapang. Sipulung-pulungi matu nappa engka tau masebbu kalipana nakebbi si bestina, "Besti, besti, sebbuna muna iyaro besti. Pada pasa diko siminggu ni de' nadio, de' nacemme." Manengka iyaro mana yurusu. Tapi kalau perempuan di sini, istri-istri soleha semua saya lihat ini. Alhamdulillah. Tapi bagaimanapun solehanya, biasa menemu wita nonoko lakkenna. Alhamdulillah. Tapi wajar itu Pak Dewan, wajar itu Pak Haji, kalau perempuan mannoko-mannoko. Karena saya ini ambil ilmu bahasa Arab di S3 saya, ternyata dalam ilmu linguistik, perempuan itu harus keluar 20.000 kata dalam sehari semalam. 20.000 kata-kata. Makanya Ibu, supaya de' namega nokota, pamega mangajita supaya messu mani iyaro 20.000 kata. Kadang anu cedde mi matu, we mi cek to, mannoko to. Kadang bahkan matinro ni na mannoko mopa. Iya, makanya kalau saya mau kasih tipsnya ini, kira-kira mau kiga? Saya kasih tipsnya supaya lakkaitta de' nakamata-mata. Mau, Ibu? Karena sekarang banyak betul itu suami lele kamata-mata, pura kamata-mata, katama-tama, akhirnya kateme-teme. Nah, ini bahaya. Matu ko matinro, Ibu, jappingi salawat matanna. Oh Puang, mamuare ibarakka salawat iya lakkaiku de' nakamata-mata, de'ga macantik sangadinna iya bawang, bainena paling macantik mita, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Seppungenni ko matanna. Insyaallah, mamuare mabbarakka ya. Allah. Ya. Makkumoto sebalikna, Pak. Itu si kongka beneta pannennakeng. Jappingettoi salawat timunna. Iya ko matinro te matu barakka salawat, mamuare beneku de' namannenna sala, de' natuli mannoko, iya mani kolo imang noko, massalawat mangaji mani barakka salawat mufuang lori nabitta, Allahumma shalli wa sallim barik alaih. Seppu kettoni timunna. Insya Allah, mamuare mabbarakka. Niat-niat itu bawang. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Agi-agi taniakeng, insya Allah itu nala itu lolongan. Cuman waktu itu rengi, de' nagaga matu melo matinro maddiolo. Nasaba melo maneng masseppung. Melo maneng majjappi. Allah ya Karim. Nah, itu Pak Bu. Jadi bersedih boleh, yang dilarang dalam agama meratapi. Nabi tidak meratapi. Kadang kita itu meratapi. Eh, Puang, magi nengka iyaro muala maka lolo, Puang. Engka mubali bolaku 90 taung, cenna iyaro muala masiga, Puang. Itu meratapi. Nah, Nabi waktu itu bersabar sehingga di situlah dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung dipertemukan dengan Allah. Iyanaro onna nangkani natarima parenta sempajang. Okkoni pae pokok inti sari daripada Isra Mi'raj tidak lepas dari pembahasan terkait perintah sempajang. Iyaro perintah sempajangnge, Bapak Ibu, termasuk tu tapaham manemmo rokonna agama sellengnge. De' nasukku narekko engka siddi tatettangi. Maka inilah yang harus kita lakukan. Iya unna sempa lo bahas de' namarigaga ufakkoli cedde. Makkeda kadang idi rupa tauwe makuttu massempajang ri seseta nasaba kadang tidak meyakini makkeda itarima gomo jero sempajakku, Ustaz. Engka podang, Ustaz, percuma kau salat kalau kita tidak khusyuk kepada Allah. Engka biasa makkutana, termasuk nalo bahas. Makkeda terkadang engka podangi aja massempajang ko de' nissengi iya iga musompa, niga massompa. Ini lahir ada ungkapan ini, Pak Bu. Ada dalil. Ternyata la al-abidu wal ma'budu wahidun. Iyaro to massompai sibawa sompai siddimi. Jadi iya mututu sitongeng-tongenna massompa, iya mutu isompa. Tapi maladde i narekko melo ikaji. Jadi lebih baik saya, Pak, sampaikan ki, lebih baik assempajang bawani. Persoalan khusyuk dan tidak khusyuk itu urusan belakang. Persoalan itarima tidak itarima, tania urusanna panitia. Jangan sampai ada yang mau jadi panitia sholat, nakkeda iko de' nalettu sempajang. Itu urusan Allah. Assempajang bawani. Supaya itu merupakan perintah dan kita laksanakan, maka kita tergugurkan dari perintah itu. Berarti kita betul-betul beriman kepada Allah, nasaba yasengnge to mateppe. De' namakkeda wa taqriru bil lisan. De' namakkeda koe lilappa ri laleng lilata. De' namakkeda wa tasdiqu bil qalbi, makkeda komi atitta ipattongeng, tapi yasengnge teppe wa amalu bil arkan. Engkaki pattongengngi nasaba pangkaukeng, engkaki buktikangngi nasaba amalan saleh. Iyanatu amanu selalu berdampingan dengan wa amilus salihat. Amanu wa amilus salihat. Mateppeki, maka pigau'i sempajangnge. Insya Allah. Persoalan khusyuk tidak khusyuk ta, kembalikan. Tadi saya juga sampaikan di sana di masjid, masjid sebelah, ada ungkapan yang baik. Karena saya lihat ada beberapa juga jamaah tidak hadir, tidak apa-apa saya ulangi. Ada ungkapan yang baik, tapi jangan semata-mata dijadikan pembiasaan ini. Tapi lebih baik seperti ini. Apa ungkapannya? Lebih baik kita salat pikiran ke mana-mana daripada kita ke mana-mana tidak salat. Betul? Lebbi remoi massempajang, Allahu Akbar. Magani ro Pak Dewan ro. Magani ro beneku paja niga mannoko. Magani bale rekkoku ro. Magani balu-baluku. Lebbi moi pikirangnge lokega-lokega daripada lokega ki lokega sappa durian rambutan apa di tama sempajang. Betul? Itu. Maka di sinilah Pak Bu, assempajakki. Persoalan diterima khusyuk dan tidak khusyuknya itu kembali kepada Allah. Urusan aja Allah Ta'ala. Apalagi kalau kita laksanakan berjamaah di masjid. Ibu, pertanyaan saya, Ibu, kita ke mana-mana misalkan, Ibu, kalau di masjid, mana yang banyak jamaah? Orane atau makkunrai ku mabbere jamaah? Makkunrai? Foh, foh, nabela tu alena. Tongeng moga. Kalau tidak ada acara Isra Mi'raj begini, mana yang banyak? Laki-laki atau perempuan? Laki-laki toh? Banyak masjid saya tempati, Pak Bu, pasti megangi jamaahna orane na makkunrai. Kenapa demikian? Ternyata engka pahang iyaro makkunrai, makkeda, iyaro je ustaz engka dalil yang sahih. Makkeda iyaro makkunrai, namutu mabbali bola siwa masigie, masero lebbi narekko koi bolana massempajang. Biasa tengkalinga ri, Bu? Oh, pantas makuttu lo masigie. Iya. Yasengnge haddese, Pak, Bu, narekko engka napau Nabitta, engka tu asbabul wurudnya. Aga yaseng asbabul wurud? Engka tu saba'na magi nengka napau jaro Nabitta. Magi nengka napau Nabitta? Iyaro wettue zaman jahiliyah. Makkunrai narekko massui pole bolana, Terkadang ada yang diculik, ada yang dibunuh, ada yang diperkosa, ada yang dianiaya. Itu zaman jahiliyah. Makanya Nabi sampaikan, iko makkunraie, namu tongka masiji seddi bolamu, lebbi ko ku bolanu massempajang, kongka kamar laleng kamarae, ko mopo tama laleng kamarae. Untuk aja, untuk apa? Hifzun nafs, menjaga jiwanya itu perempuan. Jadi dulu itu Nabi sampaikan itu. Maka dalam kaidah usul fikih, tabe, engka yaseng nasikh wal mansukh. Ada hukum yang baru ini akan tidak terjadi lagi dan tidak bisa lagi diambil patokan ini hukum yang lama. De' namakkeda terhapus lenyek iyaro gagai. Tapi kita menyesuaikan kondisi saat ini. Pertanyaannya, Ibu, Ibu, narekko loki mai mabbere jama atau masiji yang terdekat di rumahta, kira-kira engka garo culiki? Magi pale de' talo mai? Nah? Mega jama-jama ko bolae. Siega-egana jama-jama ko bolae, tapi ko ammolikeng na mammiraje pasti engkaki hadere. Betul? Mega-ega ufa jama-jama ko bolae ro. Ah, makkeda gamaki beda, Ustaz, beda, beda. Aga pa bedakan? Makkedaki Ustaz, sisa sitaung. Nasempajangnge lima mi wettu. Betul? Mabbere jamaki ko masijie. Apalagi yang saya khawatirkan, itu kan kalau berjamaah, apa rata-rata kan lansia. Lanjut usia. Kalau 50, 60, ini sippuni sie, maputeni wiluai. Na de' mupa tolo mabbere jama, matoki makkeda, "Ustaz mito ka, Ustaz, sengkamma kallolo culi ka." Awwa. Kallolo sala culi mi atu, Ibu. Eh? Iya, makkaloki mai mabbere jama. Aja na ipahang iyaro pahangnge. Itu masih berlaku hadisnya Nabi, tapi kalau misalkan, Pak Bu, engka kesempatan taloki mai. Roa-roaki masijitta. Karena memang tidak dianjurkan, perempuan itu memang tidak dianjurkan, laki-laki itu sunnah muakkadah, satu anak tangga bisa menjadi wajib, tapi kita perempuan, maka tappereng-pereng toi narekko engkani lansia, pensiun, de' tona tamareppa ku bolae, de' tona gaga anakta malolo, makkuliah manenni anakta, de' na gaga yurusu, loloni masijie, insya Allah. Iya, Pak. Apalagi, Pak, yasengnge berjamaah. Narekko mannennungi 40 essona mabbere jama. Bara'atani, Allah berikan dua kebebasan. Bara'atu minan nar, kebebasan dari api neraka. Wa bara'atu minan nifaq, dan kebebasan dari kemunafikan. Insya Allah. Tapi kadang katu makkutana makkunraie, magani pale idi Ustaz, narekko mabbendera meraki, menre bendera merah. Maksudnya haid, Ibu. Ibu? Tesse sama bendera merah. Nah, itu, Pak, perempuannya itu bagus, ada alasannya. Kalau tidak sholat, mabbendera merah. Kada tongka ma urane cerdas to. Ko subuh tanai kada mandi moto massempajang subuh. Alhamdulillah, Ustaz, tettongi bendera, tianna bendera. Wah, itu. Dewa dina ya lalaseng ya rupa. Ya, ternyata, Ibu, Ibu, ternyata iyaro ko mabbendera meraki, selesai matu iyaro haidta, misalkan 15 wettu, lima essona mabbere jamaki mannennungeng, selama tidak kita tinggalkan takbir pertama, tidak masbuk, di sinilah Allah bebaskan kita dari api neraka. Bagi yang sudah haid, maka langsung mandi, pergi ke masjid, lanjutkan, itu akan terhitung. Tafahani roni? Nah, di sinilah insya Allah, tomatoa malebbiku, Allah membebaskan dari kemunafikan, termasuk dari api neraka. Iyatu tu manafe'e, de'tu nawedding icapa-capa. Kada tu, Pak Bu, luar biasa. Bermuka dua itu luar biasa. Engka biasa nulle Pak Dewang, engka biasa nalolongeng. Okko yolona Pak Dewang, iye Puang, pokokna idi andalang, pokokna idi ufile. Lettu ri kampongnge mabbici, aja mufile iyaro yana, manu, manu, manu. Kan? Tapi kalau mabbere jamaki makessing, kita akan dihindari orang-orang seperti itu. Bahkan diri kita sendiri, insya Allah, jauh dari kemunafikan. Insya Allah. Alhamdulillah, tenri seddi 50 na wenne macceramah. Melo ni sijam. Ya. Alhamdulillah. Seddi pappasekku, Pak Bu, sebelum saya tutup ceramahku. Makkedai panritata, termasuk anre gurutta, biasa narampingekki. Narekko meloko mitai to sellengnge, ite wettunna malleppe tauwe. Magamo ko malleppe masijitta koe, Fung Haji? Panno kapang? Namo lantai dua? Panno to? Wah, ternyata saya kira Pak Dewan yang paling tinggi derajatnya di sini, jamaah yang di atas paling tinggi ini. Ya. Yang kau paling jamaah ya, saya Muhammad. Iya, ini mana? Alhamdulillah. Nah, itu panno masijitta ko malleppe. Makkedasi anre gurutta, tapi ko melo ko mite to mateppe e, ite wettunna bere jama subuh. Panno muto masijitta ko subuh. Penno, penno karpetna. Nah, madodong jamaah. Bahkan terkadang, Pak, di kampung saya, saya miris sekali itu. Terkadang yang hadir di dalam masjid hanya KDI, katte doja imam mani monro. Tapi alhamdulillah masijitta koe, apalagi ko Sengkangnge, degaga, alhamdulillah, masumange bere jamaah. Alhamdulillah. Bahkan saya, Pak, Bu, kalau pulang dari pesantren ke kampung, itu bapak saya imam di kampung. Terkadang kalau saya pergi sholat subuh, iya napura mabbang, ambokku engka, Pak, Bu, kita jetta jamaah laingnge degaga. Biasa lo podang boko e, lo ni ke kamani kapang e, naseng tajeng-tajeng moi jolo. Purana massempajang sunna wala manenni sunnaku. Boy, kamani kapang. Jolo tajeng-tajeng e. Nasaba sipa dua mitu. Masalahna matajeng gamani, matajeng gamani, na matajeng idi nataro. Nasaba itajeng, itajeng, degaga pole. Ini miris sekali. Bahkan ada pernah jamaah curhat ke saya, lao perjalanan safar, engka siddi daerah nalolongeng, Pak, Bu. Magi nengka ero engka masiji, pura mattarwi langsung mabbang, tamani ero tauwe, degaga ero to mabbangngi. Ternyata ero masiji namo radio, apa, kan ada radio otomatis itu. Sama di masjid saya di Parepare, otomatis mengaji, otomatis massalawa. Iyaro tauwe kura napakkitoi otomatis mabbang. Engkani kasi jamaah tama. Kegi toi, ternyata mita radio. Oh, radio berarti ona mabbang. Miris sekali. Pada narekko nala formalitas maniero gagai. Makanya Pak, Bu, ida engka masijitta nabangungekki alena Fung Ajitta, maka insya Allah kita ramaikan masjid ini, kita makmurkan bersama. Sarekkuammi mancaji sabbi maneng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, sehingga engka manenni napassalama, salama ri lino makkutopa ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. De nawedding malampe ladde ceramae, jangan sampai ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Jadi yang pasti Bapak Ibu, ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Engka maneng nangka tawata? Engka maneng na? Berarti ko makkuitu loki Pare-Pare aja tellupai melli mantau, narekko loki Sidrap Lawoi leppaki melli apel, aga yaseng apel? Apa pella? Dega hubunganna siba ceramae, nasaba loni baca doae, mantona apang, makkoni ro kapang. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, willo riati macam kita maneng, kita awali dengan bacaan surah Al-Fatihah atau Ummul Kitab. Al-Fatihah itu surah pembuka, mamare nabukkaraki sini pappidecenna Puang Allah Ta'ala. Kita khususkan juga semua almarhum almarhumah yang disebutkan tadi namanya oleh keluarga beliau, kita niatkan juga. على هذه النية وعلى كل نية صالحة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Lanjut kita berdoa bersama. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. Eh Puang, taddampengi kasi mai he sininna dosa-dosata Puang. Makkutoparo dosa ri dua pajajiatta Puang. Masei Puang maka ladde'na tu kasi makkamase ri wettutta mai he beccu Puang. اللهم جمعنا هذا وجمعنا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم بارك لنا في أعمالنا هذا. Eh Puang, abbarakkaki kasi iye wennie kegiatatta ye Puang. Abbarakkaki mai Puang. Engkani mele sunge malampe madising na mabbarakka tutungetta mai he Puang. Mupancajingeng toni wijatta mai wija yang soleh soleha. Wija inta mabborong-borongi rahasiana Puang. Fattolla falalo, fattolla fasau, alena maneng wija-wijatta mai Fuang. E Fuang, elengngi mai teppe mannennungeng. Mannennungeng turusi parentamu, niniri pappesangkamu, Fuang. Namelettoni asalamakeng ri lino makkutopa asalamakeng matti ri esso ri monrimmu, Fuang. Balligh salamina ila nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. E Fuang, paletturengngi kasi mai he selleng uddanitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammuare sifulu-fulutta ri lebo'na iye lino iye, Fuang. Engka toni matti sifolo ku suruga pammasemu bersama kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. E Fuang, abbarakkaki kasi iye uleng Rajja. Abbarakkaki ki iye uleng Rajja, Fuang. Mammuare tu pada engka maneng lolongengngi uleng Ramalang. Mammuare engka manekki ratte iyarega dapi uleng Ramalang. Natu pada engka maneng makkasuwiyang tobakengngi sininna dosa-dosata mai he Fuang. E Fuang, engkani kasi yang mewakafkan ini keluarganya maddiolo e Fuang. Elengngi onro makessing ri sesemu, Fuang. Almarhum, almarhumah yang telah mendahului kami, ya Allah. Elengngi onro makessing ri sesemu, Fuang. Pancajingenni kuburuna pole raudhatan min riyadil jannah, pole ri taman-taman suruga pammasemu, Fuang. Pattama toni golongan ata engkai mupattama tokko suruga pammasemu, Fuang. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Demikian, Bapak Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.